Tibalah saatnya kita untuk berdendang ria di Istana Group. Sèngèt bersama si Gunang-gunang Bunga Family. Sèring bunyi gamelan yang bergemuruh, sayup-sayup menghanyut syahdu. Membuat semua duka dan nestapa menjadi romansa bahagia. Kami datang untuk menyanyikan yang terbaik untuk memandu acara ini. Tentunya kami datang dari pesisir utara Batang-Batang untuk memandu acara pagelaran tari tayub bersama kami, Angling Sakti. Ketika kebahagiaan terselubung dalam kehidupan, dikala dambaan kini sudah memberi jawaban, ketika impian jadi kenyataan, sejuta kebahagiaan menyelimuti dua insan lawan jenis ini yang nampak diwarnai wajah berseri-seri untuk menyambut para undangan di depan Istana Grup Sèngèt yang didirikan oleh Bapak Samsul Ayah Eeng. Tentunya Saiful Haja yang berbahagia, Miss Nawi, Ayah Miss Nandar, dan Yani, Mama Miss Nandar. Tentunya pada saat ini, untuk memeriahkan acara pesta putra-putri Saiful Haja yang tentunya sesaat lagi akan bersanding di pelaminan Panji Laras, yang tentunya sang buah hati akan mengarungi mahligai rumah tangga melalui proses pernikahan. Tentunya dalam rangka pesta pernikahan Ananda Sinur Anwar dan Dervi Siva Dada. Kami datang dengan suara menggelegar. Bunga Family si Gunang-gunang menggetar bumi Tanah Merah, Kecamatan Saronggi. Tentunya dengan suara-suara bergetar bagaikan sang halilintar menyambar. Tentunya Bunga Family hadir kerja bareng dengan audio sound system profesional Yudis Tira. Walau di siang bolong nampak cahaya berkilau bagai pelangi di langit siang, sehingga momen-momen terbaik tak akan hilang seketika. Kenangan-kenangan manis tak akan berlarut-larut. Acara yang akan berlangsung diawali saat ini hingga selesai nanti sore. Kenangan-kenangan manis tak akan hilang begitu saja karena diliput langsung oleh video syuting Iva Record. Sesaat lagi akan hadir dua seniman cantik bagaikan sang Dewi Komariah dan Dewi Komarati, bidadari surya layak kayangan, yang akan turun ke Mayapata, tepatnya di Desa Tanah Merah, Kecamatan Saronggi, di Istana Grup Sèngèt. Dua senden kali ini yang akan menghiasi acara pagelaran tari tayub bersama Ning Supriyatin Sumarwani. Akhirnya, bagi para undangan yang hadir, sudilah kiranya untuk memberikan kenangan-kenangan manis buat Saiful Haja. Utamanya kusambut kehadirannya grup Masola Muda di bawah komandan Alu Ayana Rizky, pimpinan Saudara Sukardi. Apabila kami aturkan sampura, semoga sudi untuk memberikan kenangan. kenangan-kenangan kepada Bapak Saiful Ajam. Akhirnya, dari pelataran Desa Tanah Merah, Kecamatan Saronggi, Destana Group, Sengèt, kami mengucapkan selamat menyaksikan. Ayo, patoronnaghi Supriyatin kalabân Sumarwani. Patoronnaghi Lè' Tolin. Tapè polè Lè' Sumarwani, acarana nèko èmola'ana. Sè kaduwâ acabisa Kamisnawi. Tari tayub Lè' èmola'ana. Wa' Misnawi, ayana Misnandar sè akarja. Bilayani tantona mamana Misnandar. Bapak Samsul Kerowa narèma tamoy. Salam penting ator dâ' Pak Kalèbun Wawan. Tantona Wa' Grup Sengèt. Pimpinanna Lè' Samsul Paèk. Wa' Bekella. Asalaè pajhâlânanna Ter Kolèna, palèng bâjâ pentas manjâlin. Bagaikan sipot trèkonè. Wa' Nono Ayana Agus, Nawi Ayana. Wa' Nono padâ narèma tamoy kana. Asik, coy. Bilayani arowa Mama Iskandar. Tekka akarja madâtengnga pamili. Wa' èsuntik, èteng wa' èparèksa. Èka niyat Lè' Misnawi labân Yati. Molaè lambâ' rèsa nonto ponè tekkanè. Makompol sadhâjâna bhâlâ, sadhâjâna bhâlâ. Sambung waktu ana arjâna tersalamèt. Persatuanna anèka mè' agrep sengèt. Wa' essona, essona Ma' Yudistira. Andi' niyat sanonto pon ètekkanè. Sè 10 tantona pon padâ pèra'. Èkanèyat, Lè', èkanèyat ghi' karè sataon. Lè' sanonto Misnawi napa' bâktona Yati. Tekka madâteng anèko bunga padi. Sotayo Yudistira, Yudistira. Dhika kalerressan undangan berdatangan, ghân kaulâ acabisa dâ' sè molja Misnawi, nyo'ona èdhibâ kalèbun Wawan. Lè', Oi. Sampur la èatorraghi ka Misnawi ayana Misnandar. Iyane konè'aghi, Lè', pajhâjhâr ghâllu. Ngonèyana. Bagus. Arowa mamana Miskandar. Maddhâ pasenneng, maddhâ kèjhungè, labâna Sumarwani Supriyati. Ollè samporna marghâ bâri' mola sè èkalèyan. Sanonto pon tekka ongghu, pon tekka ongghu. Dâ' enna' bâ'na butowa. Iyâ, kalèbunna èpalegghuwi. Bisanna sakalè, Lè', molè mojâ rokon rampa. Oh, è dâjâ, è dâjâ. Nèka nèka è labâng nyo'ona pasamporna kalabân sèttong gendhing kembhâng kacang. Ora bâli'. Masennengnga ayana Miskandar. Ora Mbak Supriyatin. Sè sapisan labâna Ki Jamus sanonto padâ apolong, bhungana tadâ' Mama Miskandar. Ora Mbak Bunga Family. Sapisan padâ apolong. Ora Mbak Supriyatin. Bilâ moso ini mamana Depi arowa bân mamana Laili sanonto pisan duwâ' padâ apolong. Bâ' kalèbun wawan ghi-laghi. Sataretanan bhuni padâ malolo. Bapak Samsul ayana. Kakong bâ' kalèbun. Bilâ rowa bâdâ mamana Anil, Wa' Ratini mama Aska, Siska mamana Yuyadi, Amlani jhughân hajana wara. Ra, ra, le. Mat Saini ana Aten Rasid. Jenno è labâng ya, Lalè. Tantona pal padâ ngèstowaghi, Lè. Bilâ Ahmad ta' marè karong, Lè. Tantona pal padâ manyèto. Kalèbun wawan, Pak Saranoji saporna, Lè, Panyonya Lisa. Èkoca' pèmpènanna, Lè, rowa putra Juna. Sè wajârâ ongkos sagrandhâng duwâ'. Luar biasa è labâng nèka, bhâlâ. Sè sapisan. Asaloy. Polo padâ ngèrèng. Rambak Sumarwani. Tanto senneng, ma' tadâ' padâ. Sè sapisan. Sèngghâ, ketua dari Putra Jenang, jhughân Ma' Bunga, panitia. Yuk, bhâkal ongghâ dâ' ka panggung. Penari èngghâla toron dâri Bunga Family, Si Kunang-kunang, kaangghuy menyambut Misnawi, ayana Mis Nandar, jhughân Iyani, mamana Mis Nandar. Mama Mis Kandar. Jhughân bhisanèpon sè molja Bapa' Musaini. Musaini, Mama Devi. Dewi. Bilâ Misnawi la ayana Mis Kandar, lè'. Bilâ Iyani mama Mis Kandar. Ayo, para penari akan menjemput Misnawi, ayah Mis Kandar. Jhughân Iyani, mama Mis Kandar. Dengan satu tari, Wang Sangkal. Permintaan. Lep-lep padâ apolong, padâ apolong. Grup 50 Persatuan. Pimpinan Samsul Pae. Hiburan Bunga Family, Sona Yudhistira jhughân Ifa Record. Tari klasik Wang Sangkal merupakan tari ciri khas Karaton Songennep sè kondhâng kantos ka lowar naghârâ. Andi' niyat ètekkanè, pon ètekkanè. Juga tari ini pernah tampil di ibu kota, tepatnya di Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta, bersama kami, Sanggar Tari Pottrè Konèng. Pentas di Anjungan, Jawa Timur, Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta. Kèjhungè maddhâ, kèjhungè Supriyatin, Sumarwani lir-ghilir. Nèko Misnawi, tekka akarja, tekka madâteng Bunga Family. Sona Yudhistira, wa Osman narèma tamoy. Èkaniyat bilâna mola, pona bilâna mola, mola. Sè sabisan padâ amolong, bhunga jembhâr tadâ' padâ, santo pona tadâ' padâ. Hasil buah, ya. Apa ya? Pon makompol Yani sadhâjâ bhâlâ. Tanto senneng ma' tadâ' padâ. Hasil buah nèka ormèsem padâ alongghu. Sè èkanèyat pon padâ tèbâ, jhât makompol sadhâjâ bhâlâ. Sè ètangghâ' wa-bhunga pamili, tantona sè ghuna-ghuna. Rowa bâdâ ma' amil, bilâ buni wa' umat hari. Bilâ Ratini wa' mamana Askar, rowa Siska bân Mama Yadi, napè polè wa' rajana wara. Bilâ Jusuf wa' Bapa' Sahra, bilâ Juhar wa' Bapa' Yanato. Katiko lana tarètan Suwendi, bilâ Riko wa' ayana Nadia, sanonto pon alo-polo. Sè èkanèyat pon padâ tekka, tanto bhunga ma' tadâ' padâ. Sè sapisan pon along-polong, ana' sè duwâ' pon dhâddhi sèttong, tantona pon atong-rontong. Sapalado, Sogeng Rawo. Tari Moang Sangkal disertai beras kuning ditabur. Inilah arti atau makna dari Moang Sangkal untuk menjauhkan mara bahaya. Inilah tari pembukaan dalam acara pagelaran tari tayub di Istana Grup Segen. Di acara pesta yang diselenggarakan oleh Miss Dawi, ayah Miss Kandang. Moang Sangkal malar moghâ hal sè bâbâjâ ta' sampè' atèbâ, malar moghâ èpajhâuwâ. Dhika sè ajhâma tari panola'. Misnawi bagaikan raja dan ratu bersama Ibu Yani. Alakowa dhibi' nyaman, mabâkkèl nyaman. Selamat datang untuk Jengkal Saomor, jhughân lokal Manding Tèmor. Rina Menggolo, Saudara Amir hadir, kalakon. Talangkong dâ' ka bintang sè mancorong. Tini talangkong, ènggâl ongghâ. Tolèn talangkong. Alè' tolèn maddhâ toron èkaparlo. Misnawi ayah Miskandar. Èantosa neng è dinto nèka Ayana Mèskandar bâdâ parlona. Bâri' molaè pèkkèrè sanonto ponapa dâtekka. Tekka nangka bunga famili Asona sè Yudistira. Wa' pottrana pon ajhâr-jhâjhâr èkowadhi Panji Laras. Wa' èsoteng labâng Iva Record sè kahajhât pon padâ tekka, pon padâ tekka. Masalah modâ jhughân hasil buwâ kor mèsem, pon padâ dâteng. Napè polè cengkal saomor rèna manggolo. Owa' bâdâ lokal mandi ngè tèmor Amir. Padâ along. Cokop, pon. Korang sèttong, Ki. Korang? Korang sèttong. Sè ongghâ'â. Sè ongghâ'â. Bintang panggung, Sastria. Putri Sastria. Mayu, èantosa. Boh, tini ko. Tini ongghâ èantosa. Ayam Iskandar bâdâ parlona tini. Bintang panggung Putri Sastria èantosa. Marghâ ayana Iskandar nèkana hajhât, nèkana nadhungan hajhât. Buh. Bângko' kaloppaè kadhinè laju bilâ avariasi nga' rèya kana'. Oh. Bâ'na soro ngèjhung, bâ'na soro ngèrèng. Bâ'na soro. Ah, teka tuan rumah jârèya kasenneng, ya. Kasenneng, ya. Ah, ya, tina la kadhung ngèrèm. Ayo, Pak Iskandar, molaè. Jhâ' man-èman ka pèssè. Pèssè mès kon kaèmanè kadhâng èlang, Pak. Sartana manabi lambâ' lèndhâ'ân panèka rajâ ghântèna. Ih, napa bâli dhâggi' kala' ghâllu. Ta' parcajâ, entarè kanja lagghuna, enta' pèssèna atosan juta. Pas campolaghi kaulâ mon lècèk. Ngèrèm, èkèrèm. Yuk bersama dua bâkkèl, lakè' binè', Tolin jhughân Tini. Ah, padâ, kèng korang sèttong nol la. Ta' napa, padâ bhâi. Napa noro'è ghâllu? Aya' talu. Sakejjhâ' to. Nèko Mesnawi lè, ayana Iskandar. Bilâ yani nèko Ma' Miskandar ghi-lèghi. Èkajhânjhi molaè sabbhân Misnawi. Rassa nonto pon tekka ongghu sabâlâ along-polong. Nèko noro' sabâlâ noro' bhungana, bhungana. Engko' sareng Junnoji, Lè', pèn-pènanna pottra jhunang Nyonya Lisa. Bânnya' ongghu la-bâlâna, Yanè mèsna wèla polana. Anèko, Lè', sè majârâna angling sakti tanto dhâduwâ. Sarnoji majârâna bulâ dhâduwâ. Andi' janji molaè lambâ' mèsnawi. Sanonto ma' ampon tèpo sapisan pon along-polong. Tènè. Tènè ghâllu. Bilâ Miskandar sè apangantan, Ma' Yani tanto arassa tolè. Ta' arassa sè bârâmma tènè, sè èkajhât pon padâ tekka. Ngabâs la-bâlâ, pon padâ bâdâ, Sarnoji nèko pon ngèrèm. Nèko Sarnoji ngèrèm li-bâliyân, Lè'. Nandhâ'aghi noro' bhungana. Nèko Pa' Yanto jhughân pon ngèrèm, satèya ta' katèngghâlan. Senneng bhunga tadâ' padâ-padâ. Sè èkanèyat pon bilâna mola. Arè sanonto pon tekka ongghu, Sutahwi pon padâ ngèrèm. Nèko nèngram Bapa' Ali Wafa majâri tompangan. Rowa ka Amit, Lè'. Èkoca' ka Jamus, Lè'. Tantona rowa pisana. Anèko pon ajhâr-jhâjhâr, sabâlâ pon padâ noro' bhunga. Sabâlâ pon padâ ètangalè Misnawi. Rowa nèngram Bapa' Ali Wafa pon mabâli tompangan. Mara akarjâ marè madâteng Putri Sastria. Putri Sastria. Jârèya kennalè Putri Sastria, tantona rowa sanèya, tantona pon marè ngèrèm. Sè sabâlâ noro' bhungana ghi' tolèn. Nèko sanonto padâ ngèrèm, ngèrèm. Bilâ bunyi, Lè', matahari Mama Amil, Mama Eska jhughân Mama Nayati padâ ongghâ, Mama Amlani. Napè polè, ro' mamana Riko jhughân kalèbun Lutfiana. Napè polè mamana Fajatun, mamana Aduh, nèka luar biasa, nèka. Aghili. Lo-bâlâna padâ ètangalè. Rowa sarana mamana Santi Suti'a. Nèka Yani Family. bâstona. Sè èkanèyat tekka jhât, la polana padâ ètangalè, tangalè. Selamat datang, Patas Jaya. Pèsan duwâ' padâ amolong-polong. Putrina Sèngèt. Mon anèko lè' tonton putri sastria, bilâ dinè anèko èkoca' Ayana Azka putri terbuang. Anèko Misnawi Ayana Miskandar. Mak Susmiati lè' putri terbuang. Anèko rombongan, anèko sè dâri Kèrbato padâ apolong. Asaloy bersama Bunga Family. Suwarno. Susmiati putri terbuang. Jaka Tarub lè'. Neng Ida Gendel. Kalambi konèng. Majerna tandhâ bi' ajâgâna. Ida Gendel. Padâ. Nèko padâ oghâ kabbhi. Oghâ kabbhi. Dhu anèko Ida Gendel pon padâ ngèrèng. Sè majârâna lè' tandhâna jâgâ. Nèko sè nonton pon padâ ngèrèng. Ida Gendel majârâna tandhâna jâgâ. Anèko lè' Fendi marè akarja. Ayana Rizky lè' polong bân bulâ Susmiati. Ya, Bu Ahmad, Ayana Lisa. Anèko Riko, alè', nèko Riko polong bân bulâ, polong bân bulâ. Anèko padâ Bu Ahmad. Bu Ahmad. Bu Ahmad. Ayana Lisa. Nèko Ahmad. Majârâna, majârâna. Ida Gendel. Anèko bâdâ pagi. Luar biasa. Malarat nyarè tandingan. Sarnoji lè' majârâna ongkossa gelandang dâduwâ. Rowa ka Ahmad ta' marè kerro. Sutekno padâ bâdâ, kok marè ngèrèng. Èko nènè'. Ayana Dodi. Pon padâ ngèrèng. Sakalangkong nènè' pangèstona. Wa Misnawi sè andi' karja tekanan. Dokter Yayu. Family. Kalangkong. Nèko Kaman, anèko Ayana Dodi. Jârèghâna Mama Riko. Majârâna Putri Ajâgâ, Bunga Family. Luar biasa, Bu. Wa Ka' Monte, Ida Kendil. Majârâna ongkosanna jâgâ labân tandhâna. Yo, luar biasa, perjalanan panjang. Sè ta' paè èbur. Dalam acara tari tayub pembukaan di Istana Sengit di bawah pimpinan Bapak Samsul Ayana Eeng, yang berbahagia Misnawi. Mon anèko Bâ'na, Pak. Tidak kenal mamana ana'. Osman, pimpinan Putri Ayu. Karena ongkosa bunga famili bân tandhâna. Mamar nariko nèko mabâliyâ tèngka. Bilâ Sarnoji anèko sabbhâr narèma. Nèko sa'at, èko ca' Ayana Sahri. Mila punawi Ayana Aan, calon karjo. Calon karjo. Musik ika, èko ca' Jakarta Ate. Mila Hatim sakonto padâ kirèm. Nèko Ka' Monsal, anèko polong bân bulâ. Jârèya lè' nèko panggung Indah Family. Ka' Rusmanto nèko polong bân bulâ. Nèko Ida Gendel, Pak Munawi calon karjo. Kalèbun lawan juga Kalangkong. Kongkos, Pak. Mator kaso'on, ngghi. Dhika sadhâjâ keluarga besar dari Bapak Misnawi sareng Ibu Yani ampon mabhunga. Kong-langkong èdhukung sareng keluarga besar pisan. Mator sakalangkong sè tadâ' bângkètèpon.